Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, gainimping kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunya ng Martes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, 200 na mga estudyante na tauhan in educational assistance. Bagong provincial co-op building na itaon ng kwenta ni Senador Zubiri. Nito water system iinaguraran sa aga. LTO naghiro kontra sa palabaw na singilin pamasahe pasiring sa eropuerto. Sa lado nasyonal, kaso kan COVID-19 sa nasyon padagos nang nagbababa. Lampas sa 1,500 sa mga hobenes na natudukan na nin bakuna kontra COVID-19. Department of Health nagpaliwanag sa booster shot asin ikatulong dose kan bakuna kontra COVID-19. Ikatulong tudok nin bakuna planong gibon sa mga health workers, seniors asin mga may comorbidities. Sa ibang nasyon, travel restrictions sa Singapore tinurusa na. Sa lado nin sports, labanan para sa PBA Best Player of the Conference magiging mahigpit. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Di ba'y mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. 200 na mga estudyante sa segundo distrito Canalbay ang nakaresibi ng educational assistance alay sa Department of Social Welfare and Development. Sa ganibong payout kasuwapon sa Albay Astrodome, ang kada resypiente nakakuha ng 4,000 pesos na pwede na nindang magamit sa sendang panggasto sa pag-aadal maski nga ni online sana o distance learning. Sinabi ni Senador Mig Zubiri na siya nagkakaigwa ni lakdang na makakonsigir nin 1 million pesos na fundo tanganing maipasunod ang programa bakasyonan sa segundo distrito kundi sa enterong probinsya kan Albay tanganing mas dakol na mga estudyante ang makinabang kini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Formal lang na itaong kwenta asin magagamit na ang bagong maipagibong Albay Provincial Cooperative Building na tinagamahan in fundo hali kay Senador Migs Zubiri sa Barangay Kabangan, Kamalig, Albay. Mismo si Zubiri ang naging pangenot ng Huésped de Honor sa nasabing dakulang okasyon, mantang presente man ang mga opisyales kan gobyerno provincial kan Albay sa pangenot ni Governor Al Francis Bichara. Kasabay man sa inaugurasyon, ang Albay Provincial Cooperative, Enterprise and Manpower Development Office sa ibong nalado, nagdistribuer man nin mga tents na magagamit kan mga barangay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Piglalauman na magkakaigwa na ng sufficienteng supply nin malinig na tubig ang mga residentes kan barangay sa Manito Albay. Ini may kinaraman sa gigibo na inaugurasyon asin turnover ceremony sa bagong Manito Water System sa Barangay Banban, Manito Albay sa aga. Apera kini sa Oktubre 22 man ang inaugurasyon asin turnover ceremony sa bagong Kawayan High School building na may 2 eskalon asin 4 na classroom siriman ang bagong Nagotgot Elementary School building na kompesto nin 2 units, 2 eskalon asin 4 na classroom. Kasabay manigdi ang Manito National High School building na kompesto nin 3 eskalon asin 15 classroom siriman. 4 na eskalon na may 20 classroom. Ang mga ini susugman sa naging espersos ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tanganing masiguro na ang gabos sa pampasaherong bihikulo na nagbabiyahe pasiring sa Bicol International Airport sa Barangay Alubo, Darag Albay, tama ang pigsisingil na pamasahe sa sindang mga pasahero. Ang Regional Law Enforcers ng Land Transportation Office Bicol
nagkondukta nin inspeksyon na enforcement operations sa nasabing eropuerto. Sigun sa nasabing ahensya, nakakaresibis sinda nin mga informasyon na reklamo manungod sa mga driver kan taxi na aligadong nagkakaigwan in overcharging asin mga kolorom na nagbabiyahe kun kaya tulos sindang nagpadara nin mga personalized na mga kondukta nin checkpoint harani sa nasabing lugar. Ang LTO Bicol sa pamamayon ni Regional Director Francisco Ranches Jr. determinado na madakop asin mapanimbag ang mga personang nagbabayular sa batas trapiko sa Bicol. Dahilan kay ni, ipinaglansar nindaan Alerto LTO sarong message notification service para sa mga motorista na nagtataonin pagirumdom manungod sa mga lisensya, rehistro, mga road safety tips at iba pang informasyon para sa publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Paragos ang pagtaong asistensya kada Bicol Party List sa mga Bicolano, patunay kay ni ang pagdistribuyer ng educational assistance para sa 60 estudyante alis sa mga iba-ibang munisipyo sa Sorsogon. Nasa 65 pamilya ang naging beneficiaryo kan programang Sustainable Livelihood Program sa pakikipagtabangan sa Department of Social Welfare and Development Bicol. Kasabay kay ni ang 12 pamilya hali sa Barangay San Roque, asin 16 ang hali sa Barangay Cirilo, Pasakaw, Camarines Sur, ang natawan man kan sendang sweldo bilang beneficiaryo kan tupad program kan Department of Labor and Employment. Sigun kay Bicol Party List Representative Pido Garbin, nasa 71 water system naman ang nakataltag sa mga iba-ibang probinsya kan Kabicolan. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Bilang preparasyon sa pag-abot kan panahon ng tag-uran, ang gobyerno lokal kan Kamalig-Albay nagbugtak na nin mga signages sa mga lugar na bantadon sa pagbulos kan lahar hali sa Bulkan Mayon, Siringman. Parte ini kan kampanya kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office na mapromoter ang disaster preparedness sa barangay level. Maabot sa 8 lahar signages ang ibubugtak sa barangay Anuling, Tumpa, Kirangay, Ilawod, Suwa, asin Talugan. Ini parte man kan padagos na implementasyon kan information, education, and communication initiatives na nakasentro sa pagligtas sa buhay kan mga namamanwaan, pati naman mga propiedades siringman, makamtan ang zero casualty goal sa nasabing banwaan. Iyan ang primerong gabtangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce,
stores, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The Epic Management. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million! 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako.
Nakakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. McDo Everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Sa paglaganap ng COVID-19, samot-sari din ang mga impormasyong kumakalat tungkol dito. Ngunit sa bawat like o share mo sa impormasyong hindi napatunayang tama ay maaaring ikapahamak ng iba. Tandaan, bago ibahagi ang iyong impormasyong nakalap, siguraduhin ito ay tama at totoo at ang pinagmulan ng impormasyon ay mapagkakatiwalaan. Maging responsable sa mga impormasyong ikinakalat. Ang pamamahagi ng tama at totoong impormasyon tungkol sa COVID-19 ay nagpapakita ng malasakit sa kapwa. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. Pag New Downy. Kontra amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Nakarehistro nin pinakababang bilang kan kaso ng COVID-19 sa nasyon ang Department of Health
sa nakaaging tulong bulan. Siya nang sinabi na ikusanan nasa 6,913 kaso ng COVID-19. Sendang ipinaliwanag na kan Hulyo, ultimong nakarehistro kan siring na hababang kaso ng COVID-19. Apera kini, buminagsakman ang positivity rate sa 12.5%, hali sa 53,000 na laboratory test na ginibo. Sa ngunya, nasa 2,720,368 ang mga kaso ng COVID-19, mantang nasa 2,598,052 sa mga ini ang narahay na. Uminabot na sa 1,509 na mga menor de edad ang nabakunahan sa primerong simana kan implementasyon kan pediatric vaccination kontra sa COVID-19. Ini matapos sabihin ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na matrayumpo ang pilot vaccination sa may edad na 15 hasta 17 anyos na iguaning comorbidities. Sayang sinabi na pigkukompleto naman kan Department of Health ang assessment kan mga binakunahan sa primerong grupo ni mga jóvenes kontra sa mga report na anibaka ini naka-eksperyensya nin side effects matapos matudukan nin bakuna kontra sa COVID-19. Magkaiba ang tigapod na booster shot asin ikatulong dose nin bakuna. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang booster shot iyo ang para sa mga tao na nakaresibi na nin doses kan bakuna alagad may pag-aadal asin mga ebidensya na nagbababa ang immunity kan tao na nakaresibi kan siring na bakuna. Tayong ipinaluwanag na digdi malaog ang booster shot kung saan kamauotan kanina mapakusog ang immune system kan tao na fully vaccinated na. Idinugang pa ni Vergere na sa third dose iniparte kan kabilugan na bilang kan bakuna na dapat maresibinin sa rong persona. Plano kan Department of Health na magkaiguanin ikatulong tudok nin COVID-19 vaccine para sa mga health workers, mga senior citizens at mga personang may comorbidities. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang emergency use authorization na itinao sa pharmaceutical companies dapat na amyendaran para sa ikatulong dose. Siyang sinabi na nasa plano na ninda ini asin nagkakaigwa na sinda ning preparasyon dahilan ta ini base man sa ebidensya asin rekomendasyon kan World Health Organization. Idinagdag pa man ni Vergere na ang ikatulong dose mangyayari kung magpaluwas na ang Food and Drug Administration nin emergency use authorization. Bareta hali sa ibang nasyon. Tinurusan na kan Singapore ang sendang travel restriction gabos ng mga fully vaccinated na mag-ali sa ibang nasyon dain na mapairarom sa quarantine poong ngunya na aldaw ang mga nasyon na kinabibilangan kan Britanya, Canada, Denmark, France, Italy, Netherlands, Spain, asin Estados Unidos. Inot nang ipinautob ini sa mga magali sa Brunei asin Germany kan September asin sa maabot na Nobyembre 15 ipapautuban nini sa mga magahali sa South Korea base sa regulasyon na dain na ipapairarom sa quarantine ang mga fully vaccinated travelers basta magnegatibo ini sa COVID-19 test bago ang sendang biyahe. Sinabi man ni Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong na dahi pwedeng magtinir sa lockdown ang sendang nasyon. Kaya magiging normal na sana sa inda na mabuhay kay bana na ang COVID-19. Bareta sa lado nin Karawat, nakakuha nin mahigpit na kalaban si Calvin Abueva sa paagi kan siyang kaapil sa Magnolia Hotshots na si Ian Sanggalang para sa PBA Philippine Cup Best Player of the Conference Award. Si Abueva mantinidong nangyayenot sa BPC standings sa pagtapos kan semifinals na iguanin 34.2 statistical points total. Alagad, nagpapatakot sa iya si Sanggalang matapos ang hot shots makalaog sa All-Filipino Finals. Si Sanggalang nagsakat na sa ikatulong pwesto na iguanin 33 sunod kay Robert Bolick ka Northport Batang Pier. Si Bolick na iyo ani kadua kay Abueva nawaaran nin tsansa matapos na ang Batang Pier madaog kan San Miguel Beermen sa quarterfinals. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Nakapagrehistro
nin Guinness World Record ang veteranong singer na si Tony Bene. Ini siya ang pinakagurang na singer na nagluwas nin bagong album ang titulo Love Affair for Sale. Ang nakanta kaibanan si Lady Gaga, ipinaluwas kan Oktubre 1. Siya may edad na 95 anyos asin 60 días kan iluwas ang nasabing kanta. Kinabi kan Guinness na may 4 na record na pugol ang parakanta asin kinabibilangan ini kan oldest person to reach number 1 sa US album chart sa album kini na Check to Check. Longest time sa UK top 20 album sa laog ng 39 taon. Oldest person to enter UK top 20 album chart kanini na sa edad na 89 sa duet an American classic as in longest time between the release of the original recording and recording of the same single by the same artist. Mientras tanto sa satuyang showbiz. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Aminado si Andrea Torres na haloy na siyang nag-aaki inin suitors. Alagad na pundo kan magkaigwan in enhanced community quarantine. Siyang sinabi na may mga nag-iilusyon na sa iya asin kung minsan nakikipag-date man siya sa lalaki alaga dahilan sa ECQ dahil nalugod siya nakakaluwa sa harong bilang pasiguro. Hindi nagdagpama ni Andrea na gusto niyang mapila ng una ang lugat sa siyang puso matapos sina magkabulagan ni Derek Ramsey. Bareta sa lado ng salud ngunya na nasa tahaw pakitakan pandemya kadakol sa tuya ang matabao na o nadagdagan din maray ang timbang dalan sa sobrang pagkakan. Dalan dyan, nagkaigwaning solusyon ang mga eksperto sa salud para sa mga problemado kung paano mababawasan ang sendang timbang. Sigun sa mga eksperto sa ro nadigdi, ang pagkaon nin scrambled egg na may kebana na gulay, siring kan pipino, asin patatas, asin iba pa. Dakol na benefisyong makukuha sa bunay, kaya na ang protein, asin iba pa na makakatabang para masuportahan ang satuyang mga puso. Remiman ining pigagamit sa mga naglo-low carb, asin diet. Apera padigdi, nakakatabang man sa pagbawas nin timbang ang kangkong, bunay nin pugo, sesame seeds, sayote, repolyo, carrots, bagyo beans, ampalaya, okra, talong, asin kadakol pang iba. Tandaan, health is wealth. Natandaan mo, Bunjing? Bareta sa kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon, northeasterly surface stream flow, noduros na hali sa norte sirangan, ang padagos na naka-apekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon, mantang digdi sa Kabikulan, padagos na makaka-experience ng bahagyang mapanganoron sundo sa panganoron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat, pagdagoldol. Yang doros ay maluya, sundo, moderado, nahali sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ng temperatura, Pigaluman, Santas Poon, 25 sundo 32 grado centigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:36 ng pagkaga. Asin masulnop at yan alas 5:24 ng pagkahapon. Inisimal Binal Mahela, Kampagasa, DOS, Legazpi. Iyan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunya na Martes. Sa pangarakan mga pagariba, Mardila, Angel Mustasa sa News Base, Ramir Tanay sa Lado Teknikal asin Pagasa,
Kami po ang nag-atod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kang sinubagantabay. Happy birthday kay Pading Toto Ikaranom dyan sa Pandan, Catanduanes. Good morning kay Dr. Vilma Hao and Ma'am Maylin Limpin of Sweet Fashion. Yan ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga, ang hapon, masunod na, pagkalipas lang kainin. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. And go beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na?